Giza a pyramid hung kisah til a kona, tulai a kimang helicopter le kong in nei ho lim jih tho, kum asang a sim a, alui ana kimudohna mun, Egypt gam hi thil kidang tahtah dimset in, hiche ho hin mihemte lungsung asulamdang mama jengin ahi. Abydos khopi kiti hi Egypt lenggam a dia khopi lui pen loi khat ahin, Cairo khopi a kona kilometer 550 a kigamlat ahi. Alangkhat lama chun kilometer 11 a kigamlat in Nile vadung along kit in ahi. Alangkhat kit a chun mit a muphahna chanchan a chun thildang ima aumpon, abona nel ding jeng ahi kit in ahi. 1988 kum a huipi hattah kinung jeh chun ana soh jing khalou le thil kidang tah khat nel lah a kon muthei in ahung umdoh in ahi. Hiche chu thinga kisem thil lim ahin, leikha hon jong ichan hampi anehset u ahitai. Hiche thil hi ipi mongmong ham kholdohna dingin kholgilna nei mihon 2000 kum chun kholgilna ana pan tauvin ahi. Hiche kholgilna hi chingthei tah le dimthem tah a abol u angaiyin ahi. Ajeh chun neokhat asuhkhel u jongle hiche thil lim chu sejing thei dinmun a um ahi. Hiche thil lim nel ding noiya kon hungdoh chu thil lim maimai ahipon, feet 70 a sao, masang laiya kong in nei ho ana hi in ahi. Ahile iti dana hiche kong in nei hi nel ding gamlai tah a hi ana um thei hiding ham ti hi ahi. Hitichun athu dihtah ahungdoh theina din kholgilna aban ache jom jingin, hiche lai mun a chun kong in nei khat jong hilou, ni jong hilou, agoma kong in nei 14 nel ding noiya kivuilhum amudoh uvin ahi. Archaeologist ho chun hiche kong in nei ho chu abonin nel ding lah a konin aladoh thei pouvin, ajeh chu alahdoh uva ahile kong in nei chu aset gam a hichea thil kidang lentah hi alhinglel a aum ding akichat u ahi. Athinghal neokhat alahdoh u sample a kona chun hiche kong in nei ho hi kum 5000 val masanga umsa ahi ti ahedoh thei un ahi. Hiche chu Giza a pyramid sanga kum 500 a tahjo ahilouleh ana um masa tina ahi. Ahinlah hiche donbutna sehseh chu hiche thil kidang hi kum 5000 val ahi mong e ti photchenna din alhing jou pon ahi. Phat chomkhat jouvin manchah hoitah sonar scanning technology mangcha in kholgilna nei mi ho chun hiche kong in nei ho umna mun chu aboncha in ima tongkha louvin 3D model in alim aladoh thei un ahi. Hiche 3D model a scan aboldoh u chu hiche a kimu lim tobang hi ahi. Hiche hi tuni chana vannoiya kong in nei lui kimudoh ho lah a alui pen in akihe in ahi. Kong in nei 60, 70 phatecha line kitoh chet a kigoltoh bangin aumkhom uvin ahi. Hiche kong in nei ho umna le akingahnau hi ivet a ahile, masanga chu hiche lai mun hi Nile vadung pang kongkai mun hiding ham ti ginchatna lentah aumin ahi. Kholgilna nei mi ho chun hiche ho hi kikoithu hinte tin jong atahsan un ahi. Ajeh chu hiche kong in nei ho hi vadunga chu hung kitol lha ahile hitia hi kitoh chet a umlou diu ahi. Kong in nei ho hi kitoh chet chet in akikoi in, hiche hin avetsah chu kong in nei ho hi kikoitoh thu ahiuve ti ahi. Hiche tilouvin jong archaeologist ho chun kong in nei umna pang vel ho jong chu kholgilna anei un ahi. Ahinlah hiche kom dung chun Nile vadung ana lonna nung mu ding imacha aum kit pon ahi. Ahile hiche kong in nei ho hi hoiya kon mong mong ana hidem? Vadunga kon hung kitol lha ahilouva ahile, ipi dinga hiche nel ding lah a hi kipolut ahidem ti hi ahi. Kong in nei ho aselai ho chu 3D graphic mangcha a asemphat nauva kon ahetdoh u chu ahile, hiche kong in nei ho hi kong in nei maimai hilou, mi 30 cheng in hatah a ajapna manga ana jap tho u kong lui tah ho ahi dan ahedoh un ahi. Tulai khanga kong kisem abang khat toh kilou thimin, kong ho kisem dan hi ivet a ahile, hiche kong in nei ho hi khut them tah a, thinglhou tahtah kimanga, khaolhou tahtah mangcha a, kikan goma kisem hidingin tahsan ahi. Archaeologist hon aseinauva chun hiche kong in nei ho hi hiche lai khanga ding chun a advance val e tin jong asei un ahi. Akisemna thingpeh ho chu kitoh chet chet in akitantoh in, akikoina ding dol chet chet in, kitup tah le hoisel in akigoltoh in, hiche chun akisem dan ahoina ahin pedoh dehset in ahi. Egypt lengte khanglai a chu hiche tobang kong in nei hi mi khat bou in anei thei ahin, ama chu koima dang hilouvin Egypt lengpa Pharaoh bou in anei thei ahi. Imalam jouse a hiche kong in nei sem ding hihen, suhset ding hijongle Egypt lengpa bou in tha anei ahi. Hilai a dohna khat chu ahi kit le, i ati le hiche kong in nei ho chu nel ding lah a chu kikoi ahidem ti hi ahi. Abydos khopi a kong in nei ho umji hetdoh be na dingin Egypt gam a kholgilna nei mi hon kong in nei ho umna kimvel chu kholgilna aban anei kit un ahi. Hiche kong in nei ho kivuina kom chet a chun leingan a kisem thil lim lentah khat ana um amudoh kit un ahi. Chihna nei mi hon atahsan dan un, hiche lai mun hi ancient Egypt mi ho dinga a pathen Pharaoh ahounau mun hi dingin atahsan un ahi. Hiche lai mun hi tamtah vei kimangcha hi dia ginmo ahi, ajeh chu amun a hin leingan a kisem khon, kong le lheng ho jong mudoh ahin, hiche ho chu an le tui, ju le sa nehna a aman u hi ding ahi. Hiche thil keu ho chu carbon dating abolnauva kon ahetdoh u chu ahile, hiche thil keu ho hi kong in nei ho kisep laiya kisem ahi dan amudoh uvin ahi. Hijeh chun kholgilna nei mi ho chun hiche kong in nei 14 ho le thil keu ho hi kijopmatna khat anei uve ti ahechen tauvin ahi. Hiche kong in nei ho chu akholchil be nauva kon amudoh u chu ahile, kong in nei ho dal dingin kong in nei ho aning a chun leingan bang akijut khum amudoh uvin ahi. Leingan bang chu kong in nei ho akoi dan dan a kisem ahin, kong in nei ho vengdoh thei ding mong mong a kisem ahi. Hiche leingan bang ho chu aning khat bouva um ahipon, aning thum a aum soh kei ahi. Chuti ahile leingan bang ho chu achunga jong ana kikoi a, asot phat a khilha a segam hita din jong atahsan un ahi. 3D graphic mangcha a hiche bang chu kong in nei chunga chu akoi uva avetnauva kon amudoh u chu ahile, hiche bang ho hi kong in nei dinga athi kong ahin, mummies ho banga khu kisem a, manlu tah a hiche coffin ho sunga hi kum 5000 val lam ana kikoi ahi dan ahin hedoh uvin ahi. Hiche coffin chunga chu songval akang ho khu kiloi a kikoi ahin, nisan ahin kho tengle neldil a chun gamla tah a kona jong mu thei din avahset jin ahi. Hiche a songval kimang ho hi pyramid achung vum athu loijolna a ana kimang ahi. Archaeologist hon hiche white limestone ho hi akimang mong e ti hi evidence puma ana mudoh uva ahi. Hitia chu limestone mangcha a pyramid chung aloijol u chun pyramid chu neldi gamlai lah a chu song mantam banga avahsah ahi. Hitia chu kum tamtah ahin khol jou nung uva hi kholgilna nei mi ho chun Abydos a kong in nei ho thuguh hi ol ol a ahin kholdoh bep u ahi. Hiche a thil khat kicheh tah chu ahile, hiche kong in nei ho hi Nile vadunga kon hung kitol lut ahipoi ti hi ahi. Akisem dan, a design, a advance dan a kona hi hiche kong in nei ho hi ancient Egypt lengten ana nei uva, leingan a kisem coffin sunga akikoi tup u ahi. Achaina a dohna chu ahile, ipi dinga kong in nei ho hi coffin sunga kikoi khelkhel ahidem ti hi ahi. Hiche neldi mun a kon kilometer 1 le akeh a gamla bep mun khat ahin Egypt lengte ho athi tengule akivuina jiu lhankhuh khat aumin ahi. Hiche lhankhuh jong hi hiche kong in nei kisem phat lai mama a kisem ahi. Kong in nei sunga thil keu ho le apathen u houna mun kisem phat toh jong akibangin ahi. Hiche lhankhuh sunga hi Pharaoh thilong seh seh kivui a ahipon, hiche a kimu Pharaoh toh akinaipi ho jong kivui tha ahi. Hijong chu Pharaoh athi nikho mama a kivui kit mau ahi. Hiche Pharaoh in akinaipi asemang pachong ho hin alengpau ahilouleh apathen u Pharaoh jabolna a athi ni a chu amaho jong ana thi tha uva leiset hi ana dalhah u ahi. Amaho tahsan dan a chu thi nung hinkho pa a Pharaoh nungjui kit ding ti ahi. Hijeh a chu lengpa nei le gou jouse chule asohte ho kisan geiya ana vui tha jiu ahi. Kong in nei ho jeng jong coffin sunga kitup sela akoi uva, lengpa Pharaoh in thi nung hinkho a amanchah thei ding ti ahi. Hiche chena hi Egypt lengte khanga, khang akhanga ahin juito peh u ahin, Egypt lengte lhankhuh abang chu min abulu in thil le lo mantam tahtah jouse aguchai jiuvin ahi. Ahinla abang chu neldi noiya koima mu louvin kholdoh louva aum den jong aum nalaiyin ahi. 1922 kum chun Lengte Phaicham kitina mun a chun leinoi tong ijat ham khat noi lama chun lengpa Tutankhamun lhankhuh chu ana mudoh un ahi. Hiche chu gucha ho a kon hoiselin ahuidoh in thil le lo mantam tahtah ho chu khatcha akiladoh, akitongkha aumpon ahi. Hiche kong in nei ho tilou, kong in nei dang 35 jong amudoh be kit un. Hiche ho jong chu Abydos khopi a kong in nei ho banga lengpa Pharaoh thi nung hinkho a amanchah dinga avui tha u hitei ding ahi. Video hi like le share nabol diu kakinem in, tunia din hichan chu hintin, comment hoi tahtah neibolpeh jeh un nabonchau chunga kakipah e. Video kit teng damsel in kimu kit taute, nabon un, stay safe and stay blessed.